Se reporta que después de tanto, en verdad tanto tiempo y de tantas promesas fallidas, se repara por fin una de las calles más transitadas y eficientes del pueblo de Soria, la cual, además de dar un muy mal aspecto a la comunidad, daña a los automóviles que la transitan, ya que esta bien se usa como vuelta en U de la penúltima calle para llegar a la última y viceversa, y así también para llegar al estacionamiento que se encuentra en la penúltima calle. Buenas tardes, señorita. ¿Desde hace cuánto usted vive aquí? Buenas tardes, joven. Vivo desde hace 45 años. Muy bien. Dígame, ¿desde hace cuánto usted recuerda la calle así, la que van a reparar? Desde que nací, creo que está así. Ok. ¿Cómo le afecta a usted personalmente? Me afecta personalmente cuando paso con mi carro porque se me averían mis llantas de tanto bache que se encuentra y en el mismo tiempo hay mucho vidrio roto. Ok, dígame, ¿de quién cree usted que es la culpa? Pues aquí la culpa sería de la empresa por no gestionar en su momento a la dependencia que tiene que ser para que se arregle esta calle. Pese a sus pésimas condiciones, la dependencia ha ignorado por completo las quejas, siendo esto una burla por completo el quererla reparar después de tantos años de su existencia, y esto casualmente también a finales de su administración. Como lo pudieron visualizar en las imágenes presentadas, asimismo se ha encontrado la calle desde que yo era niña y cada 3 años un nuevo sistema de dependencia llega con la promesa y se va a ir igual que ello. Pero esta vez estos decidieron por fin cumplirla y esto no gracias a ellos sino al esfuerzo de las personas al exigir sus derechos. Buenas tardes, ingeniero. Dígame, ¿a qué se debió llevar a cabo esta obra y de qué presupuesto estamos hablando? Pues verá, esto era un plan que ya se tenía contemplado desde el principio de la administración, pero no se había llevado a cabo por diversas circunstancias y la segunda información es privada. Oh, mire nada más, pues muchísimas gracias por su tiempo. Y asimismo, como ustedes lo escucharon, desde diferentes perspectivas, se llevará a cabo esta importante obra pública. Imágenes y reportaje de Brandon Arturo Guerrero Rico.